Hai uns días presentábase en Ribeira a regata clasificatoria da clase Optimist, que con motivo da celebración do 50 aniversario da fundación do Club Náutico Deportivo Ribeira organizará a entidade. A cita será os días 1 e 2 de outubro, baixo a tutela da Escola de Vela Ramiro Carregal Rey, reunindo a preto de 150 nenos de toda Galicia. Esta es la regata 50 aniversario Club Náutico Deportivo Ribeira, de la Escuela de Vela Ramiro Carregal Rey, de la clase Optimist a nivel Galicia. Este es un circuito que va a haber en Galicia de Optimist, y una de las pruebas importantes es aquí en Ribeira, que además este circuito es clasificatorio para la Copa de España. Ahí está la importancia de esta regata. A regata na que tomarán parte as categorías sub-13 e sub-16, tanto masculinas como femininas, realizarase nas inmediacións da praia de Coroso, en función do vento. Las categorías que se podrán inscribir son las categorías de Optimist de sub-13, masculina y femenina, y la categoría sub-16 masculina y femenina. El campo de regata será aquí, en las inmediaciones del puerto de Ribeira, aquí en la playa. Puede estar más o menos cerca o lejos en función del viento, y las pruebas se realizarán según el reglamento de regatas a vela. Dende a Federación Galega de Vela mostraron tamén o seu apoio a esta regata, felicitando ao club polos seus 50 anos de vida. Felicitaros por ese 50 aniversario, que 50 años parecen pocos, pero ahí están. E agradecer mucho, muchísimo, y desde la Federación lo queremos recalcar bien, lo que hace Ramiro Carregal por el deporte de la vela, que es brutal. Eso tenemos que dejarlo siempre claro. Aquí se hacen muchas cosas gracias a Ramiro Carregal. La vela gallega le debe muchísimo, muchísimo a esta persona. Ademais da Real Federación Galega de Vela, a regata conta coa colaboración da Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia, a Fundación Deporte Galego e a Deputación da Coruña, así como tamén Abanca con Galsa e Gadis e o patrocinio de Ramiro Carregal Rey.